Dan resikonya gue nggak mau ambil masuk ke bawah sana. Tuh, ada ibu-ibu yang manggilin. Nggak ada, memang nggak ada. Oke, jalan longsor. Kini para pemuda jalan belantai, remaja masjid mulai mancaliak lokasi. Nih, longsor ni laluan urang ke perkampungan kate tu mah. Wah, ini kalau ndak hati-hati, yong gelongsor deh mah, Jo. Tabang ini deh mah. Udah lah licin tuh. Nah, resikonya masuk ke bawah sana. Padi orang pada tidur dibikinnya, gara-gara air yang deras tadi malam. Hujan deras. Ini, iyo nah, kalau sendal licin habis selesai deh mah. Ini Datuak Panre. Ini Abang Fatih, para pemuda jalan balantai. Kelinci udah baraso masuk lan lakuak langsung tu nah. Nah, geser ya. Lah, copot lah du. Unang sadiang hamil ka mancaliak-caliak udah balungguak, dak ka mungkin doh. Ikut tasianta. Terpaksa copot sendal karena sangat-sangat licin dan resikonya gue nggak mau ambil masuk ke bawah sana. Tuh, ada ibu-ibu yang manggilin. Bener-bener hilang jalan dibikinnya, cuman setapak. Ini anak sekolah tadi lewatnya nggak bisa pakai motor nih, si jalan kaki. Mudah-mudahan, anu, mah tu dengan ado musibah model kini ko, walaupun musibah ketek, dapek harapan kito basamo, bah, anu, mah tu. Yo, ado lah, anu, mah, perhatian dewan awak, pemerintah masyarakat awak lah, Pantai Cermin ko. Iyo. Pisang. Mas, selamo iko kito boleh kato ndak termasuk tertinggal di dusun-dusun awak ko mah. Antah dusun tertinggal lah awak ko, antah baa lah kini ko dak. Di segi pembangunan lah, mano kito ado kelimparan selamo ko dak ado dah. Lah bara tahun lamo dak ado doh. Iyo. Mudah-mudahan untuk ke depannyo dengan harapan awak ko. Yo, bapak-bapak dewan awak, walaupun caleg-caleg kini ko, mungkin awak masyarakat siko yo sangaik mengharapkan bantuan baliau nah, uluran tangan baliau basamo. Iyo. Walaupun kito baitu juo. Umpamo deh, bapak-bapak tu ado singkat kito awak, mudah-mudahan awak baitu juo baliau mah. Iyo. Harapan awak basamo dak. Kok dapek rancak jalan awak ya? Yo dah, yo dah. Yo, mudah-mudahan ado lah. Untuk jalan awak kato sambungan jalan ko, ha. Iyo. Ko dakek rumah warga wana nan ndak salasai jalan ko, ha. Lah bara lamo, wah. Ndak ado saketek lai perhatian dari Polres, saketek lai didorong. Mudah-mudahan lah untuk ke depannyo lai lah dah. Iyo, amin. Amin, Kak. Itu sehat selalu. Amin. Ndak ado, memang ndak ado. Iyo, Madang.